Si me preguntas si roncar es normal, te digo que no siempre. El ronquido puede ser una señal de apnea del sueño, un problema que afecta la respiración mientras dormimos y puede impactar en la salud. La buena noticia es que la terapia miofuncional, desde la fonoaudiología, ayuda a fortalecer los músculos de la vía aérea y mejorar la respiración nocturna. No dudes en consultarnos.